J'ai appris que Fatou Gnelloy a essayé de négocier derrière pour faire des arrangements parce qu'elle ne veut pas aller en prison. Parce que je pense aussi qu'elle regrette. Elle commence à avoir des regrets un petit peu, je dirais, un petit peu entre guillemets, parce qu'elle ne veut pas aller en prison. Mais de l'autre côté, elle ne veut pas abandonner son combat. Elle veut coûte que coûte faire tomber CDD. Elle veut détruire sa carrière. Je pense la négociation qu'elle a essayé de faire derrière, comme je vous ai toujours dit, c'était pour fuir le pays, tout simplement. Parce qu'une fois qu'on a retiré la plainte, elle pouvait sortir du pays, mais continuer son combat ailleurs, tout simplement, dans un autre pays. Elle n'a pas l'intention d'arrêter, en fait. Elle ne veut pas arrêter ses bêtises. Elle ne veut pas abandonner. Elle veut juste manipuler la famille de Cellou Dalein Diallo. Elle veut qu'on retire la plainte pour pouvoir sortir de la Guinée, aller continuer ses combats ailleurs, tout simplement. Parce qu'elle-même, dans ses vidéos, elle a dit qu'elle se sacrifiait, qu'elle va finir avec Cellou Dalein Diallo, qu'elle va détruire sa carrière. Elle a même menacé de mort. Elle a dit qu'elle va le tuer. Donc, quand je me dis, le rendez-vous qu'elle espérait avoir, rencontrer Cellou Dalein, peut-être elle avait du poison avec elle, hein, elle voulait lui lancer du sort, je sais pas, hein, parce qu'elle n'a pas voulu s'arranger avec les avocats de Cellou Dalein Diallo. C'est là qu'elle a fait des erreurs, en fait. Elle aurait dû accepter ce que les avocats de Cellou Dalein Diallo l'avaient proposé. Écrire la lettre qu'on a demandée ou faire une vidéo et demander des excuses en public. Mais ça, elle ne voulait pas. Elle ne voulait pas. Attendez. Je vais bloquer le clochard de Alpha Condé. Elle ne voulait pas. Je vais revenir en pulaar tout à l'heure. Elle n'a pas voulu. Derrière, elle cherche à demander pardon. Derrière, elle cherche à faire des négociations. Mais en public, elle n'assume pas. Et c'est ça qui est dommage. Je l'ai dit de faire des vidéos et demander des excuses, demander pardon. Il n'y a que ça qui va la sauver. Elle ne veut pas. Elle n'a pas voulu. Elle veut jouer le jeu derrière, qu'elle veut demander pardon, mais en public, elle n'assume pas. Elle ne veut pas en public. Parce qu'elle a honte, tout simplement. Mais elle a peur d'aller en prison. Elle se rend compte qu'elle a fait des bêtises. Elle a fait des choses qu'elle n'aurait pas dû faire. Elle a peur d'aller en prison. Mais en public, où elle a fait ses bêtises sur sa page Facebook, elle ne veut pas assumer ses parts de responsabilité. Et c'est là qui est dommage pour elle. C'est ça qui est dommage pour elle. Elle a trop de fierté. Elle est trop haineuse. C'est là que tu as fait une grosse bêtise. Parce que je pense, comme je t'ai toujours dit, avant même que ton frère aille en prison, je te dis, faites des vidéos et demandez des excuses, demandez pardon. Si tu avais fait ça, tu ne saurais pas où tu es aujourd'hui. Mais tu as refusé de faire ça. Et te voilà aujourd'hui. Direction la prison. Tu vas faire quoi là-bas? Ton mari et tes enfants, ils vont faire quoi? Parce que je sais que tu n'as pas divorcé. J'ai appris que tu n'as pas divorcé. Ton mari te soutient. Ton mari est derrière toi. Tu n'as pas divorcé. Je sais pas si tu l'as marabouté ou pas, mais j'ai appris que tu n'as pas divorcé. Ça vient aussi de ta famille. Tu n'as pas divorcé. Ton mari te soutient dans ça. Il est avec toi. Aujourd'hui, ton mari et les enfants, ils vont faire quoi sans toi? Si tu prends 5 ans de prison. Parce que là, tu mérites au moins 5 ans de prison. Rien que les injures, les menaces, les fausses accusations, tu mérites 5 ans de prison. Et encore, tu l'as accusé de t'avoir forcé à avorter un enfant. Ça s'ajoute aussi dessus. Donc, ça va plus de 5 ans de prison. Parce que tu vas apporter les preuves que tu as. Mais tu as fait de grosses bêtises, comme d'habitude. Tu aurais dû écouter les avocats de Cellou Dalein Diallo que tu es parti voir dans leur bureau pour demander Cellou pardon. Tu aurais dû écouter ses conseils. C'est là que tu as fait une bêtise. Ça t'aurait évité peut-être la prison. Ça, c'est hier. Comme ça n'a pas marché, comme elle a refusé, catégoriquement, elle a refusé de faire ce que les avocats l'ont demandé de faire. Elle a dit non, elle va pas faire ça en public. Donc, ils ont dit, OK. Donc, la négociation a été stoppée. Maintenant, laissons la justice faire son travail. Derrière, elle veut négocier. Derrière, elle veut demander pardon. Mais sur les réseaux sociaux, elle ne veut pas que les gens sachent. Elle ne veut pas que les gens sachent qu'elle veut demander pardon. Elle veut faire ça en coulisses. C'est sur Facebook qu'elle a insulté cette famille. C'est sur Facebook qu'elle est venue accuser cette famille. Donc, elle doit répondre ses actes. Elle doit assumer ses parts de responsabilité en public aussi. Elle doit faire une vidéo comme elle a fait pour insulter cette famille, accuser cette famille. Elle doit faire exactement la même vidéo pour venir demander pardon en public devant le monde entier. Elle ne peut pas le salir sur la place publique et venir derrière, essayer de négocier derrière en coulisses. Ça ne marche pas comme ça. Ça ne marche pas comme ça. Si elle n'a toujours pas porté plainte, c'est parce qu'elle sait qu'elle n'a pas de preuves. Tout ce qu'elle dit, c'est des mensonges montés de toutes pièces. Elle sait très bien. Aujourd'hui, elle fait semblant. La négociation n'a pas marché hier. Donc, ils ont dit, vu que c'est comme ça, vous restez sur votre position et que vous refusez de faire la vidéo ou écrire, hein, la lettre pour demander pardon. Donc, ils ont dit, OK, nous aussi, c'est notre condition, tout simplement. Elle ne veut pas aller en prison. Elle a dit, même si c'est pour arrêter de faire des vidéos, elle est prête. Elle va plus faire vidéo contre la famille. Elle va plus les insulter. Ils ont dit, fais la vidéo, alors tu demandes pardon. Derrière, elle reconnaît qu'elle a tort, qu'elle a fait des bêtises. Elle veut négocier pour ne pas aller en prison. Mais en public, elle ne veut pas reconnaître. Hier, elle vient sur sa page pour demander de l'aide, alors que les autres l'ont proposé une chose qui pouvait l'en sortir de cette situation. Elle a refusé. C'est qu'elle ne voulait pas demander pardon, elle voulait manipuler la famille. Elle voulait qu'on retire la plainte pour qu'elle puisse quitter la Guinée, aller dans un autre pays et continuer ses bêtises. C'est ça qu'elle voulait. Partir dans un autre pays et continuer ses bêtises, tout simplement. Aujourd'hui, les gens ne veulent plus tes excuses. Les gens ne veulent plus tes excuses. Tu crois que les gens ne sont pas derrière Cellou Dalein Diallo ? Même si c'est Cellou qui a porté plainte, il a le droit de porter plainte, mais il n'a pas le temps à perdre avec toi. Tu as insulté ses parents, tu as insulté ses grands-parents, tu as insulté toute sa famille. Donc, c'est à ses frères et sœurs et ses enfants et toute la famille, c'est à eux de prendre leur part de responsabilité. Parce que Cellou Dalein n'est pas l'enfant seul chez ses parents. Il a des frères et sœurs aussi. Donc, c'est tout à fait normal que cette famille se lève pour dire stop. Et il fallait arriver là. C'était tout à fait normal que cette famille prenne leur part de responsabilité pour dire stop à cette femme. Une femme de 32 ans, mariée, maman de deux enfants, qui s'assoit matin, midi et soir à harceler toute une famille. Est-ce que c'est normal ? Même si ce monsieur veut le pouvoir, ce n'est pas une raison, parce qu'il veut le pouvoir, elle sait que lui-même, il ne peut pas se défendre. Ça va salir son image. Lui-même, il ne peut pas porter plainte contre elle. Lui-même, il ne peut pas aller au tribunal en face de cette femme qui l'accuse de fausses accusations et profite de cette situation pour le salir sur la toile. C'est normal qu'on accepte ça en Afrique ? N'importe quelle femme, 32 ans, mariée, maman de deux enfants, se lève un matin comme ça, venir salir un homme politicien. Parce que c'est tout simplement, il ne peut pas s'affronter à elle. Il a tout un pays à gérer. Il a le peuple de Guinée à gérer. Elle veut le détruire tout simplement. Quand une femme veut détruire un homme, elle peut, hein. Elle peut. Mais ce que cette femme est en train de faire, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal que ça se passe, que ce soit en Europe, que ce soit en Afrique, et que le peuple s'assoie pour laisser faire ce genre de choses. Parce que ça peut arriver à n'importe quel homme politicien chez nous. C'est notre image qu'on est en train de salir sur la toile. C'est la Guinée qu'on est en train de salir sur la toile. C'est le peuple de Guinée qu'on est en train de salir sur la toile. Pourquoi on va accepter ce genre de choses ? La justice doit prendre leur part de responsabilité. On ne doit pas accepter ça parce que ce qui est arrivé sur Cellou Dalein peut arriver à d'autres hommes politiciens. Ça, je vous dis, si vous acceptez ça, c'est que vous autorisez toutes les femmes de la Guinée de sortir accuser tous les hommes politiciens sur la toile et aller porter plainte contre eux. Parce que vous venez tous en Europe ici et vous couchez avec des femmes partout. Donc, si vous autorisez cette situation, c'est foutu pour vous, c'est foutu pour votre politique. C'est terminé pour vous. C'est terminé pour vous. Ça, je vous dis. Attendez, je vais bloquer les clochards d'Alpha Condé. Tous ceux qui insultent là, c'est les clochards d'Alpha Condé. J'ai pas le temps à perdre avec vous. Je vous dis, j'ai autre chose à foutre dans ma vie que de perdre mon temps avec vous. Allez vous occuper de votre papa là-bas. Ok ? Je vous dis, c'est de salir la Guinée 224, tout simplement. On ne doit pas accepter ça. Donc, Fatou Niele, tu n'as rien compris. Tu t'es foutue dans la merde toute seule. Tu t'es mise dans la merde toute seule. Dans cette situation, tu es la seule responsable de tes problèmes. Et tu vas assumer tes actes. Tu as voulu jouer avec le feu et tu t'es brûlée. Et ce n'est pas fini pour toi. Tu mérites aller dans le cabano. Tu vas réfléchir là-bas parce que tu n'écoutes pas. Tu n'écoutes pas par ton cerveau. Tu n'utilises pas ton cerveau pour réfléchir. C'est ça qui est dommage pour toi. Tu ne réfléchis pas. Tu réagis sans réfléchir. Et aujourd'hui, te voilà. Tu pensais que ce jour-là n'allait pas arriver en Guinée. Tu pensais que tu avais droit de tout faire dans ce pays. Tu es qui ? Tu es qui ? Tu n'es pas plus que les autres Guinéens. Ce que tu es en train de faire, c'est très mauvais pour l'éducation des enfants de la Guinée. C'est des mauvais exemples que tu es en train de montrer à tous les enfants de la Guinée. Et on doit interdire ça. Ça doit s'arrêter sur toi. La solution est que tu fasses une vidéo. Demander pardon, comme je t'ai toujours dit, tu n'as pas écouté. Je savais ce que je disais. Regarde, les avocats de Cellou Dalein Diallo t'ont dit exactement la même chose. Ils t'ont dit exactement la même chose. Et c'est ce que je t'ai toujours conseillé sur mes vidéos. Tu n'as pas écouté. Tu as écouté tes ennemis qui te disent : « Faut pas faire ça. » Parce que votre plan, c'est que la famille retire la plainte et que tu quittes la Guinée, tu vas dans un autre pays et tu continues tes bêtises. Mais ils ont compris ton jeu. Et tu vas rester en Guinée. Personne d'autre ne quittera dans le monde pour venir te aider, en sachant qu'il y a de la justice dans notre pays. Il y a des associations dans notre pays. Il y a des féministes dans notre pays. Personne ne viendra se mêler de ton affaire. Si c'est pas les Guinéens qui sont en Guinée là-bas en plus. Ça, je te dis, on ne pourra rien faire pour toi. Cette fois-ci, tu t'es foutue dans la merde. Tu t'es foutue dans la merde. Il n'y a que toi qui peux t'en sortir de là toute seule. Personne ne va t'aider. Tu as voulu jouer avec le feu. Tu as fini par te brûler et tu vas assumer les conséquences. Tu vas assumer tes responsabilités. Tu vas assumer, même ton propre enfant, il va plus jamais faire, il va pas faire ce que toi tu as fait. Il va prendre un exemple sur toi. Tu vas être la dernière femme. La dernière femme à jouer avec le feu comme ça. Tu es capable de brûler tout un pays. Tu es capable de mettre le feu en Guinée. Tu es capable de mettre le feu entre les ethnies de la Guinée. Tu es capable de foutre une bombe dans ce pays. Tu crois que CNRD te connaît pas? Hein? Tu crois qu'ils te connaissent pas? Ils ont pas vu tes vidéos? Le monde entier a vu tes vidéos. Tu as voulu te faire connaître dans le monde entier. Tout le monde a vu tes bêtises. Qui va venir t'aider? Quel magicien va descendre du ciel pour venir te sauver? Tu es en train de même de se moquer de la justice guinéenne. Tu es en train de te moquer de la justice guinéenne. Au lieu d'attendre, tu viens sur la toile et tu viens pleurer ici. Tu crois que les gens ne connaissent pas tes bêtises? Toutes tes vidéos sont sur YouTube. Tout le monde a vu tes vidéos. Comme tu dis là, tu as voulu te faire connaître dans le monde entier. Tu es devenu star. Hein? Insultologue. Aujourd'hui, tout le monde connaît ton métier. Tu as été diplômé pour des injures. Tu as été diplômé, ton frère aussi, vous avez été diplômé. Mais ma chérie, tout le monde te connaît. Tout le monde te connaît. Voilà pourquoi les gens ne font rien pour toi. Voilà pourquoi les gens ne peuvent rien pour toi. Même les associations ne peuvent rien faire pour toi. Les féministes ne peuvent rien faire pour toi. Ça nous a dépassé, en fait. Ça nous a dépassé. Ta situation nous a dépassé. On ne peut rien faire pour toi. Ça nous a dépassé, en fait. On a l'habitude d'aider les femmes, les victimes. Mais toi, la situation, toi, ta situation là, nous a dépassé complètement. Même nos associations n'ont pas le pouvoir de t'aider cette fois-ci. Tu te croyais plus forte que toutes les femmes du monde entier. Tu as montré que tu n'as pas l'éducation. Tu as montré que ton père, il t'a pas éduqué. Tu as montré que ta mère, elle t'a pas éduqué. Tu as montré que toute ta famille, c'est toi la malpolie. Aujourd'hui, tu vas assumer tes parts de responsabilité. Aujourd'hui, tu as peur. Mais d'un côté, tu veux résister pour les RPGistes qui t'ont foutu dans la merde, qui t'ont bien utilisé. Encore une fois, c'est toi la Peule qui est victime dans leur situation. Encore une fois, c'est toi qui es victime dans leur situation. Ils t'ont utilisé. Ils n'ont pas utilisé leurs frères et sœurs, mais toi, ils t'ont utilisé. Ils t'ont utilisé. Encore une fois, ils ont réussi à avoir une Peule qu'ils ont pu manipuler. Et ils t'ont bien niqué. Ils t'ont bien niqué. Je te jure, ils t'ont bien niqué. Cette fois-ci, ils t'ont eu. Regarde. Tout, même Elsie, il est sorti de prison, non? Mais toi, ton frère, il est toujours là-bas. Damaro, Elsie, ils t'ont toujours manipulé. Tes collègues RPGistes que tu parles avec dans tes groupes, ils t'ont manipulé, ils t'ont eu. Ils t'ont eu. Tu vois la dame qui t'a accompagné. Où on t'a dit, fais une vidéo pour demander pardon. Et cette dame a dit non. Tu vas pas faire cette vidéo. Elle t'a pas aidé. Elle t'a enfoncé plutôt. Elle t'a humilié plutôt. Tu aurais dû écouter. Tu aurais dû écouter les conseils. Mais tu n'as pas fait. Tu as montré que tu es une femme forte. Mais au fond de toi, tu meurs de trouille. Au fond de toi, tu as peur. Et tu sais que quand ils vont te mettre en prison, les RPGistes ne pourront rien faire contre toi. Tu le sais très bien. Ils ne pourront rien faire contre toi. Ils ne pourront pas t'aider. Alpha Condé a été ton père. Tu as déclaré au monde entier que tu es la fille de Alpha Condé. Tu as même changé de nom. Tu as dit tu es Fatou Condé. Tu as dit un chien malinké. Tu préfères un chien malinké plus que tes propres parents. Ce que tu as dit. Un chien malinké. Tu préfères plus que tes propres parents. Tu as déclaré ça au monde entier. Tu as dit que nous, on veut foutre la guerre dans ce pays. On est des rebelles. Alors qu'on a nos parents, on a nos enfants là-bas. On aime ce pays. On aime ce pays plus que tout au monde. On aime ce pays. On aime nos frères et sœurs guinéens et guinéennes. Toi, tu viens salir ta famille comme ça. Tu viens dénigrer ta famille comme ça. Pourquoi? Qu'est-ce qu'on t'a fait pour mériter ça? Qu'est-ce qu'on t'a fait pour mériter ça ? Tes propres parents. Tu crois que ça ne fait pas mal que tu te retrouves dans cette situation, que tu sois utilisé, mais tu as été naïf. On t'a utilisé, on t'a manipulé. Mais il faut que tu sois éduqué. Il faut que la justice t'éduque. Il faut que la justice montre, c'est pas ça qu'on apprend dans les écoles. C'est pas ça la politique guinéenne. C'est pas comme ça. Malheureusement, tes parents ont tout essayé. Tu n'as pas écouté. Donc, tu as écouté tes ennemis qui t'ont utilisé, qui t'ont bien eu. Aujourd'hui, il n'y a que la justice qui peut te corriger. Personne ne peut te corriger. Il n'y a que la justice qui peut te corriger. Même tes collègues RPGistes ont fait des vidéos contre toi pour dire tout ce que tu dis sur Cellou Dalein Diallo, c'est des mensonges. C'est des mensonges, tu n'es qu'une mythomane. Ils ont fait des vidéos contre toi, les vidéos sont sur Facebook. Et tu le sais, on le sait, on a vu. Tu sais ce qui est dommage ? Tu te laissais utiliser, tu te laissais manipuler. Encore une fois, en fait, toute la haine qu'ils avaient envers les Peuls, ils ont fini par toi. Ils ont fini par toi, Fatou Gnelloy. Toi et ton frère. Vous avez été utilisés. Tu as utilisé RPG pour se venger de Cellou Dalein Diallo. RPG t'ont utilisé pour salir l'image de Cellou Dalein Diallo. Vous avez joué le feu. Et au final, tu as fini par te brûler toi-même. Et tu te retrouves toute seule à payer toutes les conséquences. Si Alpha Condé devait aller en prison, aujourd'hui il n'ira pas. C'est toi qui vas faire la prison pour lui. S'il y a des RPGistes qui doivent aller en prison, ils vont pas aller, c'est toi qui vas aller à leur place. Parce que c'est toi qui as montré ici, là. C'est toi qui es sorti sur la toile, qui a dit tout ce que tu as dit là, sur des mensonges. Tu as promis, comment on appelle ? Tu as promis les RPGistes qu'on te donne de l'argent, qu'on te paye. Tu vas prendre cet argent. En contrepartie, tu vas salir le nom de tes parents. Tu as accepté, tu as signé le contrat. Parce que tu n'étais pas là pour Alpha Condé. Si tu étais là pour Alpha Condé, tu allais plutôt te battre pour qu'on libère Alpha Condé. Mais tu n'as pas continué dans ce combat-là. Tu as laissé tomber Alpha Condé de côté. Tu as continué ton combat. Ton objectif, parce que ton objectif, c'était quoi ? C'était de détruire l'image de Cellou Dalein Diallo. C'était pas pour Alpha Condé. Tu as fait que beaucoup de Guinéens ont détesté Alpha Condé. C'est à cause de toi. Si beaucoup de Guinéens ont détesté Alpha Condé, parce que tu as montré que les RPGistes sont haineux. Tu as montré qu'ils sont haineux. Tu viens parler au nom de tous les Malinkés. Tu utilises les Malinkés pour atteindre les Peuls. Mais tu ne sais pas. Les Malinkés et les Peuls, ce sont les mêmes parents. Il y a trop de métissage entre nous et les Malinkés. Aujourd'hui, il y a des Malinkés et des Peuls qui sont mariés, qui sont ensemble, qui ont des enfants métis. Tu ne sais pas. Même des Soussous. Plupart des Soussous parlent pulaar, comprennent la langue. Parce qu'ils s'intéressent à notre culture. On s'intéresse à leur culture. La Guinée est une famille. Tu as essayé de diviser les Guinéens. Tu n'as pas réussi. Tu sais pourquoi ? Parce qu'il y a trop de l'amour entre les Guinéens. Alpha Condé avait essayé dans les années passées, il n'a pas réussi. Dieu a fini par le humilier. Toi, tu as essayé. Dieu t'a humilié. Tu sais pourquoi ? Parce que personne ne peut faire quelque chose contre les Guinéens. Personne ne peut diviser les Guinéens. C'est Dieu qui a uni les Guinéens. Même si on ne s'entend pas, même s'il y a des hauts et des bas entre nous, même si on ne s'aime pas, même dans nos familles, dans nos propres familles de même sang, il y a des gens qui n'aiment pas leurs frères et sœurs. Ça arrive, c'est ça la vie. La vie, elle est comme ça. Mais toi, tu as dépassé les limites. Toi, tu as dépassé les limites. Tu ne pourras pas diviser les Guinéens. Ceux qui t'encouragent là, ce sont tes ennemis. Les gens qui ne disent rien sur les réseaux sociaux, mais qui sont fâchés derrière. Et qui te poussent, qui t'envoient des cœurs, qui te poussent, qui te poussent, jusqu'à tu te retrouves en prison. Après, ils vont changer de page, ils vont aller chez d'autres personnes pour suivre ces gens-là là-bas. Tout simplement. Donc, tu as voulu jouer avec le feu et tu te brûlais. C'est normal, quand on joue avec le feu, on se brûle. On finit par se brûler. Donc, Fatou Gnelloy, ko yiite nge o jouide e muɗum quoi. O yehi ka avocat ɓen fii waɗugol négociation, fii landagol ɓe, jooni mo woni prête jeejugol Cellou Dalein famille makko on, yo ɓe yaafo mo, ɓe retira plainte on. Donc, mais mo faala yidde Cellou quoi. Avocat ɓe ɓen inni mo waawi windude leeter, o lando pardon, o explica ko wowli kon fof ko tooñere. Maa ɗum o waɗa vidéo, o lando pardon. O inni kanko o waɗata. Debbo ɗowtuɗo mo on, ɓe inni o waɗata. Ka ɓe inni ɗon o waɗata ɗum ɗon. Wo kamɓe ko si ɓe yiida e Cellou. Fatou Gnelloy no waawi yiide e Elhadji Cellou Dalein? Ɓe yiida fii on no. Allahu akbar. Haa o gera ɓe ɗon. No geriri non moodi makko, haa moodi makko jooni. Apparemment moodi makko wo ɓe seedaali taw quoi, on ɗon no ɓaawo makko. Donc, kanko yaha o jooɗodo e Cellou Dalein, ɓe wowla fii bêtiseji makko ɗin quoi. Non, mais elle est malade. Elle est malade. Elle est complètement cinglée, cette petite. Donc, o inni wo kanko o waɗata vidéo o lando pardon, kanko windata leeter, o waɗata. Mais mo faala yidde Cellou e Cellou retire plainte. Déjà, o mokike hay avocat ɓen. Elle se foutu de la gueule des avocats même. Les avocats de Cellou Dalein Diallo. Hein? Wo kanko waɗata ɗum ɗon. Ɓe inni, ok. Wo kanko waɗata ɗum. Attendez, je vais bloquer les chiens de Alpha Condé là. Comme je vous ai dit, il faut bloquer les chiens de Alpha Condé. Maccuɓe ɓen, kamɓe woni arde ɗo yenna. On faami? Wo kanko waɗata ɗum ɗon few. Ɓe inni, ok. Donc, a waawata waɗde négociation, landoɗaa e plainte o retire. Alors que an, a assumata responsabilité ji maa ɗi, a waɗata vidéo, landoɗaa pardon. Ko ɗum waɗi hanki, parce que ko hanki wonno négociation. Ko ɗum waɗi hanki o yalti hari mo moni. Ɓay non ɗum ɗon marsaali, jooni mo lansude balla e nder aduna Allah fof. Comme ça n'a pas marché, donc elle est sortie faire une vidéo pour demander de l'aide au monde entier. Mais la solution était déjà derrière elle, celle qui a refusé, celle qui n'a pas accepté. Sinon, on l'a proposé quelque chose pour calmer l'affaire, elle n'a pas voulu. Parce qu'elle n'a pas eu son intérêt, tout simplement, c'est qu'elle voulait qu'on retire la plainte pour qu'elle puisse quitter la Guinée. O inni kanko o waɗata. Ko ɗum waɗi hanki imo yalti mo moni. Jooni non solution, dernier solution makko, dernier espoir makko ko waɗugo vidéo lando aduna Allah fof e ar walla mo. Mais c'est que o annda, ko ɗo non kadi anndoto o annda fii droit. Gooto waawata immaade wallitoo mo. Association gooto, je veux dire féministe jo gooto, kala dartotooɗo wallitoo mo, nodday taw féministe ɓe ɓen la Guinée ton. Parce que ko ɓen ɗo représente leydi ndin. Kala association wonɗo étranger o, immotooɗo dartoo wallitoo mo, ko association jooɗiiɗo taw la Guinée ɓe contactata d'abord. Ɓe hollita on ɗon, ɓen ɗon ɓe immoo ɓe daroo ɓe wallitoo mo. Mais ɓen ɗo fof no anndi hombo woni mo kanko Fatou Gnelloy. Justice internationale gooto immotaako wallitoo mo, alors que justice men on no ton ɓe ñaawaali kamɓe tigi taw affaire on. Ɓe waɗata. Et puis, o ari o inni kanko woni star international. Kanko aduna Allah fof anndi mo. Mais c'est que o annda, aduna Allah fof anndi waasere needi makko ndi. Parce que na aduna Allah fof añi El Hadji Cellou Dalein Diallo. Aduna Allah fof no yiɗi ɓe. Ka ɓe yaari wo iɓe yiɗa. Ka ɓe yaari wo iɓe représenta. Nokkeeli ɗin fof. Ka lamɓe ɓe nokkeeli ɗin fof. Leydi Porto ɗo, Amérique, Afrique, kala ko ɓe yaari. Hay président ɓe ɓen international no respecti ɓe. Parce que opposant jo wona Cellou Dalein on alaa la Guinée. Opposant jo wona Cellou Dalein on alaa e nder Afrique fof. Résistant wona Cellou Dalein Diallo. Muññotooɗo wona Cellou Dalein Diallo. Fof yi'i waasere needi ko waɗi kon ɗo depuis 3 ans. O jiwo no jooɗi no yennude ɓe. El Hadji Cellou Dalein e famille maɓɓe on fof. 3 ans. Min non hay min wonɗo combattant de rewɓe ɓen. C'est que situation makko on dépasse lan. Dépasse lan. Hay association an ɓurɗo marde doole de waawanaa mo fus. Ça, je vous dis. Association waawanaa mo fus, ko ɗum waɗi mi conseille mo. Parce que miɗo anndi c'est condamnable. Leydi Porto ɗo, sa waɗi suga ɗi piiji déjà, hara fausse accusation déjà, yennooje. Ɗa waawi ƴettude entre 5, 10 ans de prison et 45 000 euros d'amende. La Guinée mi anndaa ko jelu. O accuse ɓe viol. O accuse ɓe kadi ɓe forci mo yo avorte. Woni deux accusations. O yenni ɓe pendant duuɓi 3. Hara ɓe o yenni mawɓe ɓaawo ton ɓen tawaaka. Imagine, hannde yennaaɓe ɓe fof si ɓe darke jooni ɓe porti plainte contre makko, o ñolay kaso. Mais pour le moment ko famille gooto porti plainte contre makko. Mo waawi yaltoyde janngo goɗɗo goo kadi daro porta plainte. Parce que ɓe mari 6 ans fii portugol plainte contre maaɗa. 6 ans. A jonni ɓe non preuve ji ɗin fof, parce que ɗi vidéo ji ɗi waɗɗa ɗo fof ko preuve ji non. Preuve ji ɗin no waali ka YouTube. Ko menasuɗa El Hadji Cellou Dalein innuɗa waray ɓe. Accusation ko waɗuɗa ɓe kon. Yennooje ko yennuɗa ɓe kon, kamɓe e famille maɓɓe on fof no jooɗi. Si innama jooni yahugo tribunal, famille on no mari ko ɓe présenta ka tribunal. An non ko wowluɗa kon fof a jogaaki. An faalaɗo liɓugo fii goɗɗo, inna a résistirta on. An faalaɗo bonnugo fii goɗɗo, inna an a résistirta on fii wirtugol mo. An inna a résistirta on. A jooɗike a inni a ɓorti ɓe. Ɓe waawi portande ma e plainte comme que a ɓorti ɓe. A violi ɓe. Parce que a inni a ɓorti ɓe. Ha? An ɗa waawi ɓortude ɓiɗɗo goɗɗo? Ko droit on ɗum jogiɗa fii a ɓortu ɓiɗɗo goɗɗo. Yalla walle hara e nder accusation ko jogiɗa kon hiɗa jogi preuve, parce que a bonni avenir ma on. A hersini hoore ma. A hersini hoore ma, billahi a hersini hoore ma. Ka ɓe innu ma ɗon waɗu vidéo landoɗa pardon, ko ɗon duwanoɗa waɗde o vidéo. Ko ɗon duwanoɗa waɗde o vidéo, accepta ɗum ɗon. Piiji busu ɗuytotono sa wanno on vidéo. Mais jooni ɗo le 12 hewti, a inni an a waɗata jakari kono dogira la Guinée. A ukki hoore ma e nambara. Hande ka nder frontière ji fof iɗa afficha, ka yarɗa o iɗa afficha. C'est ça. Non, non. Na Cellou yahata direct ka tribunal, mais représente ɓe mo ɓen, ɓen ɗon no ton ko golle maɓɓe. C'est tout à fait normal. Plainte ji non no cumulé e hoore makko, ɗum ɗo no jooɗi e hoore makko. Enen en fof en yii golle makko ɗen ka. En fof en yii golle makko ɗen ka réseaux sociaux ɗo. Awa Fatou Gnelloy, a ukki hoore ma. A ukki hoore ma ka yaltata few. Ko innugol ma tun. Ka ɓe innuno ma ɗo ya waɗu vidéo, landoɗa pardon. Min si ko min wonno ma mi waɗayno. Mais ɓay tun an, et puis an tigi a inni a itti hoore ma sadaka. Jooni yarlo hoore ma, ko honno hulanta? An tigi a inni, iɗa woni prête maayugo e nder o combat ɗo. Jooni ko honno yahanta ɓaawo to landoɗa négociation? Fii landago pardon. Na ka Facebook ɗo arɗa yennuɗa, ko ɗo kadi arata landoɗa pardon. Mais si a landaaki pardon ɗo, ya naatude kaso, ñande naatoyɗa o a landoto pardon. Parce que no gasa sa woni ton hitaande, a miijitoto moƴƴa. Et puis wonɓe ɓen ton kadi ɓe okkipoto e maaɗa. A maapike, hay mo yi'i yeeso maa ngo annda a maapike, ɗa arde faaminkinoɗaa ɗa nawni, a nawna fus. A yehi ka birooji ton fii négociation. Ara waaloɗaa ka danki ma inna iɗa nawni. Palu, palu, palu. He, ka palu wara ɗon hedditi ɓe na an warata. Ɗi duuɓi 3 ɗi wonɗa yennude foppu Facebook, palu nangaali ma. Ko hande ka fokkutuɗaa ɗo ka kaso ko ɗo palu nangata ma. E a waɗi paluji ɗo ɗi moƴƴa nani. Jooni ko paluji ɗi o woni accusude. Facebook kadi o woni accusude. Ko Facebook supprime vidéo ji makko ɗi. Jooni ko palilon kadi empêche mo yo waɗu vidéo. Imo anndi non ko o jokki kon ɓaawo ton. A ukkii hoore ma. Parce que ça prouve ka saliɗaa ɗon waɗugo vidéo no holli a ninsaa ko waɗɗaa kon. No holli haa ni yiɗaa ka position maaɗa. Erreur kamɓe kadi ko ɓe waɗata kon ko retirgo ɗi plainte ji ɗo fop contre maaɗa. Si ɓe retiri ɗi plainte ji ɗo contre maaɗa, ɓe ninsoyay ɗum. Parce que a yaltay ka leydi jooɗoɗaa contre maɓɓe bimbi e kiikiiɗe. An tigi ra inni a décidi vengeagol ɓe. Ko honɗum ɓe waɗu ma jusqu'à ce point là? Ko ɓe waɗu ma o ka bano Adama. Ka bano Adama. Eh? Ɗi paliiji Gine en ɗo moƴƴa few. Goɗɗo jooɗoto no mari forme. Hi? Force. Mo jogii doole, o jooɗoto ka suudu makko, o jooɗo ka couloir makko, o jooɗo ka oto makko. O ƴawa hay ka hoore oto. O jooɗo o yenna. O yenna, o yaaka haa ka dambugal victime jo makko on kadi, o yenna mo ɗon kadi, o yennita mo ɗon kadi. O ara o inna, non, non. Ni ni so alaa wolde ko sabu paluyo. Eh? Sabu sonsoliwi gooti. Kaka fokkutuɗaa kaso ɗo, ko ɗo annduɗaa jaka paluy no Lagine, paluy no muusi. Ɗi duuɓi ɗo foppu ɗi ŋataali ma. Ɗi duuɓi ɗo foppu a heɓaali paluy. Corona ari a heɓaali corona. Ebola ari Lagine a heɓaali Ebola. Microbe yaltuɗi ɗin foppu e nder aduna Allah foppu a heɓaali. Ko paluy nangata ma ɗo. Ka fokkutuɗaa ɗo kaso. A wowlaali taw, parce que goɗɗi goo no habbi ma. Sonsoliiji goo no habbi ma ka kaso. Awa ko ɗon non paluy lon warata ma. Ça, je te dis. Ɗi sonsoliiji ŋatuɗi ma ɗo foppu muɗo anndu ko giɗooji ma. Mais ɗi jooɗiiɗi hannde ka kaso. Hee, Allahu akbar. Ɗi jooɗiiɗi hannde ka kaso. A mettoto ɗi. Et puis sonsoli ko yiɗi kon ɓanndu rawnundu. Sonsoli ko yiɗi kon wujiiɗo produit. Sonsoli ko yiɗi kon. Hee, Allahu akbar. Parce que ɗo si ɓe ŋati ko direct ka teewu. Ɗo si sonsoli ngi ŋati ɗo direct ka teewu haa ka ƴi'e ngi jooɗoto. Parce que a itti ɓanndu, ɓanndu ko wonno protége'ude teewu ngun kon foppu a itti ɗum ɗo, a décapino, a itti fop. Jooni ɓanndu ndun ndu wonti plastique. Cooƴi ɗin hannde, no sonsoli e cooƴi foppu hannde si ɗi jooɗike ɗo, ɗi pikiima ɗo. Si ɗi pikiima ɗo, annay goɗɗo fellu ma ka ngaandi ɗi jooɗoto, ɗi yara. Jus ko woni kon foppu ka ngaandi ma, ɓayno ko ndiyan liquide tun woni ton. Ko ndiyan liquide tun woni nder ton. C'est bon, an on a woni woyndu majji quoi. A woni woyndu majji. Mais a yi boɓi ma ɗin. Ɗi waɗante chirurgie esthétique. Ɗi waɗante chirurgie, ɗi ɗuytante boɓi ɗin. Nokkeeli ɗin foppu ɗi aray ɗi forma boɓi ɗin haa moƴƴa, parce que teewu o moyno ɗon. Teewu o moyno ɗon. Ɗi heɓi ñaamete, mais ko ɗo ɗi arata kadi ɗi yara, si ɗi gayni ñaamude teewu ngun. Ɗi ara ɗi yara ɗo. Ɗi yara ɗo, parce que ɗo ko ndiyan tun woni ton. Ngaandi no jooɗi ɗo, ngaandi non no weli. On anndi ngaandi nagge no weli ka. Ko ɗo ɗi arata, ɗi ñaama ɗo, ɗi ñaama teewu ngun foppu ka boɓi. Ka boɓi ma. Ko ɗon ɗi arata ɗi mooɓondiro. Sa naati déjà ka prison, ko ɗi innata, waaw. He? Onon to, onon wonɓe ɓen ɗo depuis lebbi duuɓi, onon c'est bon. Min jonni on congé haa hetton ɓanndu mon ndun seeɗa. Min heɓi nouveauté goo. Teewu goo ari, teewu welngu. Awa ɗon non. Ɗi hollitoto ɗon. Ɗi foppu majji ɗi ara ɗi jooɗo e hoore ma. Ko ɗon anndata jaka sonsoli no muusi. Ko ɗon anndata jaka palul no muusi. Ko ɗon anndata jaka palul no muusi. Palul muusaali ma taw. Ɗon si ɗa faala ko laptaani aduna Allah fof ɓe mooɓindirta perfusion ji ɗi fof ɓe ara ɓe branche ma nokkeeli ɗin fof. Ɓe waawataa ma soovude. Yeeso ɗin sonsoliiji habbiiɗi ma ka kaso. Ɓe waawataa ma soovude few, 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 few. Ɗa faala ko docteur ɓe Alpha Condé ɓen fop. Hay Alpha Condé waawaali ñawndago ka leydi makko. Kanko o yaltinaama. Imagine an, sa naati jooni ka kaso ɗon, ɗi sonsoliiji ɗi mooɓike ka boɓi maaɗa ɗon. Ko docteur jombo arata waawa ma soovugol ɗon. Parce que si goɗɗo no duwa ma ñawndude ko docteur ɓe ɓen ka meɗen. Ɓe waawataa ma évacuer wona Alpha Condé no ɓe waɗiri ɗoo ni. Anndi anndaa taw sonsoli honno Palu no muusi. Palu no muusaali ma taw. Jooɗo habboɗaa ko tekke ɗen ni dolle ɗen no arde. Yiɗi habbi ma ka kaso. Yiɗi habbi ma ka prison centrale. Mi wonna ma ɗum. A waɗi erreur molnaaɗo ka saliɗaa ɗon waɗugo vidéo lanndo pardon. Donc, plan ma on, kono plainte o retiré, heɓa no yaltira la Guinée. Parce que tant que plainte o no jooɗi, a waawataa yaltude la Guinée. Kala ka yaruɗaa ɓe nangete. Awa, cette fois-ci ɗo, prépare-toi. Prépare-toi, parce que a mettoto ko sokaaɓe ɓen fof metti ko. A yi'i saa'i ka wonnoɗaa ka pouvoir Alpha Condé, hariɗaa soutenir yo ɓe soku yimɓe ɓen. An kadi tuuru ma on hewti. Jooni non ɓe ɓe yaltinɗaa kaso, saa'i Alpha Condé, ko ɓen ɗon arata yaltina ma. Ɓen ɗon, noddutuɓe de. Noddutu ɓen ɗon inna iɗon anndi saa'i ko baabe an Alpha Condé sokuno on ko min ari yaltini on. Awa kon, honno imme créé on association mo on, parce que min kadi miɗo fokkiti ka wonno ɗon ɗon. Ɓen ɗon ɓe ara ɓe yaltina ma. An a inni ko paykoy njelu e yaltinɗa kaso. Jooni ko ɓen ɗon créanta ma association. Ɓen ɗon ɓe ara ɓe yaltina ma kaso, tout simplement. Parce que a miijitaaki piiji ɗin. Ñalaande ko woɗɗunde woodi nde hewtata alaa. C'est ça qui est dommage. Sa yii yimɓe buy waajike ma. Ɓe wonnooɓe ma yennude fof ka page ma, en commentaire, ko yimɓe wonnooɓe ma waajaade, yimɓe yiɗuɓe ma. Mais a jaɓanaali ɓe. Jokkuɗaa ɓe wonɓe ma addande cœur. Hannde a yi'i cœurji ɗin ko honto tawoytaa ɗi? Kaka prison. Kaka prison yaadata e ɗin cœurji ɗi ɓe naɓan ma foppu e nder vidéoji ma ɗin fop. Ɗin cœurji ma, kaka prison yaadata e majji. Et c'est ça qui est dommage. Tellement que tu es têtu. Mais ɓay a yarlike hoore ma, c'est bon. Ɓay kadi ɗa wondi e Allah. Ay ni an ɗa wondi e Allah ka. Ko Allah hooloriɗa. Jooni accu ko fokkintin ma ɗon, jooni yaw ɗon. Ɗo kadi ko Allah muuyi a sokete. Ko Allah muuyi a assumay responsabilitéji ma ɗin. Ko Allah muuyi a assumay bêtisji ma ɗin fop. Jooni accepte ɗum ɗon kadi, nani? Accepte ɗum ɗon kadi. Aduna Allah fof waajike ma jaɓaali. Gooto noototaako appel ma on. Gooto assumay responsabilitéji ma ɗin. Mi wowlanii ma hay so ko 20 000 j'aime woni ka vidéo ma. Gooto noototaako. Parce que kala immotooɗo daro wona Europe ɗo ko associationji ɗin ton ɓe contactata. Est-ce que ɗa anndi ɗum? Hari annda. An la maman des pauvres. Si ɗa anndu na créayno association ma on de début, ka marnoɗa ɗon pouvoir. An golluduɗo e président. Golluduɗo, c'est que e ministreɓe ɓen fop. No naata yalta ka cuuɗi maɓɓe, no yewtida e président bimbi e kiikiiɗe. A combattantjo maɓɓe. Hannde ko an yaata kaso, a nodday Alpha Condé ar walla ma. Hannde ko Alpha Condé, ministreɓe Alpha Condé ɓen, ko ɓen ɗon yaltinta ma kaso. Colonel Balde, ka honno Général Balde, mi annda, o mo utilisaynoɗa, yo jonne militaireɓe fii joganogol ma sakiji piiji. Ko ɓen ɗon ka, ɓe wonnooɓe ma protégude fof muɗum. Ko ɓen ɗon noddata hannde yo ɓe ar ɓe walla ma. Kamɓe tigi hannde ɓe jiɓi no ɓe yaltinira hoore maɓɓe e ɗi problèmeji ɗi ɓe heɓi. A yii hay ɓe fof ɓe deƴƴi. Hay si ɓe soutenu ma ɓaawo ton. Hay si ɓe soutenu ma ɓaawo ton, parce que an tun a waawataa waɗde ko waɗɗaa ɗo kon. Forcément no woodi cadreɓe ka RPG tawtuɓe ma e nder ɗi piiji. Ko ɓe won ma jonnude mbuuɗi ko ñaama, ko ɓe won ma lojude, ko ɓe won ma waɗande piiji ɗin fof muɗum. Sinon ko honto ittata mbuuɗi fii ya wurnu hoore ma? A ukki hoore ma e nambara. C'est ça qui est dommage. C'est ça qui est dommage. Min sina waajaade goɗɗo, min mi jeejataa mo. Min mi jeejataa gooto. Sina waajaade goɗɗo, min mi jeejataa gooto. Ok? Min mi jeejataa gooto. Ça, je vous dis. No mi wowliranta ma non, sa faami awa, sa faamaali ƴettir ko boni. Mais c'est que a bonni chance ma on. Tellement que ka huɗaaɗo de. Chance on hari no waali yeeso ma, no jooɗi yeeso ma, accituɗaa ɗum ɗon, yawɗaa ka haineji maaɗa. Yawɗaa ka division ma. Tu n'aimes pas les Guinéens, tu n'as jamais aimé les Guinéens. Dans la politique, tu as toujours suivi ton intérêt personnel. Tu n'es pas venu pour nous dire le programme d'Alpha Condé, le temps des élections. Tu nous as pas dit le programme d'Alpha Condé. C'était quoi son objectif dans ce pays? C'était quoi son programme? Tu nous as rien dit. Toujours Cellou Dalein, matin, midi et soir, parce que c'est le contrat que tu as signé chez les RPG. S'attaquer à Cellou Dalein Diallo, matin, midi et soir. Mais c'est pas tous les RPGistes qui te soutiennent aussi, hein. Je n'accuse pas tous les RPGistes. C'est pas tout le monde qui est derrière toi. Parce qu'ils ont compris une chose, tu es là pour diviser les Guinéens. Tu es là pour détruire la carrière de Cellou Dalein Diallo. Ça, Dieu ne va pas accepter ça. Même Alpha Condé a essayé, il n'a pas réussi. Même Alpha Condé, il a essayé. Il n'a pas réussi. Au final, c'est lui qui est tombé même. Toi aussi, tu es tombé. Ton frère est tombé. Il n'y a pas un qui est tombé. Il n'y a pas deux qui est tombé. Mais pour le moment, il n'y a que trois qui est tombé. Toujours dans ton camp à toi. Est-ce que ko ko laaɓi jokkunoɗaa? Wonaa gooto yani, wonaa ɗiɗo, ko on tato yani. Alpha Condé, an e miñan ma. Est-ce que ko ko laaɓi jokkunoɗon? Naa ko laaɓi jokkunoɗon. Mais c'est que hannde ko ɓuri yurmude kadi ko pullo. Tawata hara waraaɓe ɓen fop, sokaaɓe ɓen fop. Tawata hara kadi hannde ko pullo toujours wonata victime Alpha Condé. Tawa hara toujours e nder bêtiseji maɓɓe ɗin fop. Ko wona o aadenjo neɗɗo, miijitirtooɗo, wona utilisoowo boɓi mun ɗin fii miijito non pa ngaandi makko ndin. Tawata hara ko on ɗon ɓe utilisata e nder ɗii piiji, kamɓe ɗi ɓe suusata waɗde. Ko kanko ɓe pompata nder to e waɗu. So sokaama non, ɓe jooɗoo ɓe fanka. Ɓe jooɗoo ɓe fanka, ko honɗun ɓe waawani mo? Yone ɓe créé association, ɓe ara ɓe jiwnana mo. Hay ɓe créé association. Hara ɓe créé association mawlanaaɗo. Parce que hannde situation Fatou Gnelloy on dépassé association ji ɗin fop. Gooto waawataa mo soutenude hannde. So accusano Cellou Dalein, je peux comprendre. Mais ka o accuse mo ɗon, c'est que o bonni, o bonniti, o bonni, o bonniti, o cumuli, o cumuli erreur ji ɗin e hoore makko, preuve ji ɗin e hoore makko. Kanko tigi, kanko jonnani hoore makko ɗi preuve ji ɗo fop. Kanko naadi hoore makko kaso, kanko woni naadude hoore makko kaso, kanko ukki hoore makko ɗon. Parce que goɗɗo ko feeti wo ko feeti. Ko feetuɗaa wo ko feetuɗaa. Hay si goɗɗo puusii ma, ɗa duwa anndude ko honɗum faalaɗaa. Ɗa duwa anndude ko honɗum faalaɗaa. Tout simplement, protège hoore ma, protège famille ma. Parce que hannde yimɓe ɓen ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Mais muññiiɗo wona Cellou Dalein on alaa. Si ko Alpha Condé wonnoɗaa yennude ɗo depuis 3 ans, ɗa sikkude haray fii maaɗa bonaali, haray no fii maaɗa bonii no neeɓi. Wona ɓeya no ɓe sokiraa ɗon ni, haray no an tigiri haa ni yiɗaa e kaso. Haray no fii maaɗa boniino. Mais ɓay ko Cellou Dalein hollete yawre, ko on ɗon ɓuri muññagol. On ɗon kadi ko muññaare makko nden tampini mo. Dans la vie, faut pas être trop bon, trop con. C'est pas parce qu'on veut devenir président qu'on doit accepter quelqu'un, soit soir, matin, midi et soir, pendant 3 ans, insulter la personne. Si c'était Alpha Condé qui se faisait insulter ici matin, midi et soir, sur la toile. Parce que moi, j'ai pas vu les vidéos de Fatou Gnelloy sur les réseaux sociaux en train d'insulter Alpha Condé. Même si dans le temps, elle était contre Alpha Condé. J'ai pas vu ça. Je l'ai pas vu accuser Alpha Condé du viol. Mais on a vu où elle a accusé Cellou Dalein du viol. Donc, si c'était Alpha Condé, elle serait déjà en prison depuis très longtemps. Parce que les RPGistes ne vont pas accepter ça. Tu peux pas te retrouver en Guinée là-bas, insulter les RPGistes matin, midi et soir. Insulter Alpha Condé matin, midi et soir en ce moment-là, pendant les élections. Mais comme c'était Cellou, comme c'était Cellou, il n'y avait pas de souci. Trop, c'est trop. Faut pas abuser. Tu peux sortir contre quelqu'un. Tu peux insulter quelqu'un en personne. Mais toute sa famille, c'est trop. Ce qui s'est passé sur Cellou peut passer, ça peut arriver à d'autres politiciens, qu'ils soient malinkés ou Soussous ou Forestiers ou n'importe. Ça peut arriver à ces personnes-là. Si on autorise ce genre de choses, d'autres femmes sortiront faire exactement la même chose. Et c'est ça qu'on doit stopper dans ce pays. C'est pas une bonne éducation pour les enfants. Ce n'est pas une bonne éducation pour les enfants. Donc on doit stopper ça. On doit arrêter ça. C'est pas normal. Ça doit s'arrêter sur la situation de Fatou Gnelloy. Elle se sacrifiait pour que ça s'arrête. Elle se sacrifiait pour que ça arrête. Parce qu'aujourd'hui, tout le monde a vu ce qu'elle a fait sur la toile. Personne ne peut faire comme elle. Personne ne sortira ici faire comme Fatou Gnelloy a fait. Tout le monde a pris exemple sur elle. Hein? Les stars de j'en jure, des réseaux sociaux. La femme la plus dangereuse au monde. Bon. Neeɓataa mi kupa live on. Bref. Ɗon anndi mi arno ɗo kadi mi inni, miɗo faalaa convertisugo moodi an. L'été wonɗo arde. Mais ila law miɗo miijinoo ɗum ɗon, mais sagan ko Lagine mi waɗayno, parce que ka miside amen, ka juulirde amen, sagan ko ɗon mi waɗata ɗum ɗon quoi. Mais ɓay mi anndaa ko saa'i hombo mi yahata Lagine. Mais si Allaahu Lanɗo jaɓi, miɗo duwa yawde mi yaada e famille an on fop. Donc, min no mi waɗa ñande mi yehi ton kadi wo, miɗo mari sadaka, miɗo mari piiji ko mi duwa waɗde fii moodi an e fii ɓiɓɓe an ɓen. Ɗum ɗon ko ila law, hay jaaja an tigiri no anndi, woodi yimɓe ka famille an kadi ɓe anndi ɓe mi yewtidi e fii muɗum. Mi ari mi wowli ɗum ka Facebook ɗo. Mi yii vidéo Fatim Dalaba on. O inni wo ko sabu ko Giɗo Pullo wowli kon, ko waajilan kon, mais min mi nanaali, wo ko sabu ɗum ɗon, min mi miijitike ɓaawo ton, min ni mi convertisa e moodi an. O inni kadi, wo min, yimɓe ɓe fuɗɗoto lan atakude tun, min mi rokkiila. Min na mi gayni, min na mi gayni. Est-ce que goɗɗo no atakude lan o leer ɗo? Si goɗɗo no atakude lan, wowlanee lan. On yii vidéo ka goɗɗo won lan atakude o leer ɗo, fii Alla e Nelaaɗo e woti Annabiijo? Min mi yiyaali de. Mi sikka non kadi miɗo rokkilude e combat goɗɗum ko, mi alaa rokkilude e combat hay e fus. Mais no woodi yimɓe ɓe mi jaabotaako réseaux sociaux. No woodi yimɓe ɓe mi jaabotaako réseaux sociaux. Par exemple, an Fatim Dalaba, famille an on fof, beru annduɓe ma ɓen. Parce que na famille an fof anndu ma, mais beru annduɓe ma ɓen no respectu ma, no respecti mawɓe ma ɓen. Donc, sabu ɗum ɗon, min mi mankataa ma respect, comme j'ai toujours dit, sabu famille an on. Min kala mo famille an on teddini, kala teddinɗo kadi famille an on, mi yennataa mo, mi mankataa mo respect, sabu teddungal ngal. Parce que min miɗo anndi ko ɗum woni teddungal. Min miɗo yiɗi famille an on. Miɗo yiɗi famille an, miɗo respecte famille an on. Donc, kala yiɗuɗo famille an on, hay so yiɗaa lan min, kala yiɗuɗo famille an on, teddini fii famille an on, mo famille an on teddini, mi acciray mo sabu famille an on. Mi acciray mo sabu, parce que miɗo yiɗi famille an, miɗo respecte fii maɓɓe, tout simplement. Donc, ɗum haɗi mi naata ka clash ji. Ɗee balɗe ɗoo, sa waɗi vidéo, na enen ɗiɗo ukkondiri, ko an e woɓɓe goo ukkondiri ton. Meeɗa jillude lan e nder ɗin vidéo ji ɗon. Accir nin fii Alla. Si ko vie privée an on faalaɗaa lan waajago, ɗa anndi numéro téléphone an on no ka page an. Ɗa waawi lan noddude, mi jentoto ma sans problème. Vie privée an on, mais ça ne concerne que moi, ça ne concerne personne sur les réseaux sociaux. No mi dankorto moodi an, no mi dankorto ɓiɓɓe an ɓen, no mi heɓiranta ɓe tan. Ça ne concerne que moi. Parce que min au moins miɗo wondi e moodi an, miɗo wondi e ɓiɓɓe an ɓen ka suudu an. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, tout va très bien chez moi. Moodi an wullitaaki e gooto. Moodi an alaa wullitaade e gooto. Moodi an alaa yewtudude hay e gooto. O wullitaaki e mon innugo mi joganaaki mo tan. O wullitaaki e mon hannde, o wullitaaki e mon janngo. Mi alaa kadi convertisugol mo sabu mon foppu mooɗon réseaux sociaux ɗo. Que les choses soient claires et nettes. Ndaaree lan moƴƴa. Giɗo Pullo, min mi sokka juuɗe e conseil makko. Min, ko nafuɗo hoore mum déjà, min mi jentoto, na mo nafa hoore mum. Min ko min conseillata wona ɓe yimɓe. Min miɗo évolue ɓuri mo kanko. Gasara non mo waawi haala ɓuri lan. Mais min o mara conseil ko jonna lan. Waɗayɓe ɓen ɗo vidéo fop. Si wonaa no gasara ustaasi ɓe. Wona ustaasi Abdallah. Wona ɓen ɗon, na ustaasi ɓe ɓen fow de mi jaaboto. Mais buy no tan ustaasi ɓe, ɓe mi respecte. Ɓen ɗon si ɓe noddii lan. Woɓɓe goo no ton si ɓe noddii lan. Miɗo waawi ɓe jentaade sans problème. Mi teddina fii maɓɓe kadi. On faami? Mais na fow, waɗayɓe ɓen vidéo fow ka Facebook ɗo. Hee, min ko min conseillata on. Ça, je vous dis. Waɗo vidéo Facebook ɗo, noddowo lan. Min, ma ɗum waɗana lan vidéo conseil lan. Mi jento ɗin conseil ji ɗon. In fop ɗen anndindiri ka Facebook ɗo. In fop. Awa min, Giɗo Pullo waawataa lan waajago. Awa ɗon anndi kon nun. Hay si mi convertisay moodi an on anndataa. Goonga ko eno ɗon kon ko vie privée an. Mi hollitataa on, mi hollataa on, on tawetaake. À partir de hannde. À partir de hannde. Hay si mi waɗay, on anndataa. Mi waɗi, mi waɗa, ce n'est plus votre problème. Ça ne regarde personne. Ça ne concerne personne. Mi convertis mo, mi convertisaali mo. Ça ne vous regarde plus. Si mo faalaa yo luttu wonde keefeer ka woni ɗon. Je l'aime. Je l'aime et je l'aimerai. Encore et encore et encore. Miɗo yiɗi mo haa ñande janngo. Hay so lutti wonde keefeer o convertisaaki, mi yiɗay mo haa ñande janngo. Si ɓe faalaa ko menen ɗiɗo ɓe wattinta ka gaburu gooto. Mi yiɗay mo parce que ko inna ko moodi an. Mo danki lan, mo danki ɓiɓɓe an ɓen, mo danki famille an on fop. Gooto e mooɗon waawataa lan innude mi waɗu ɗum ɗo fii moodi an, mi waɗa. Ça, je vous dis. Parce que na sabu mooɗon men anndindiri. Na sabu mooɗon men jombindiri. Na sabu mooɗon waɗi haa men jiidi ɓiɓɓe amen ɓen. Na sabu mooɗon waɗi haa men darni. Men hoɗi ka men hoɗi ɗon. Gooto e mon jonnataa lan conseil, s'agit de dewgal an nga. Mi jento. Si ɗon waawi waaja ko dewle mon ɗen conseiller to. Dewle mon ɗen, min giɗo pullo waawataa lan waajago. Jamais min giɗo pullo mi jentotaako hay message makko. Yimɓe addanay lan vidéo ji ko waɗata fii rewɓe ɓen ko. Mais je m'en fous, je lui donne même pas 2 minutes pour écouter ses lives. Parce que min miɗo considère mo comme dérangiɗo déjà. Ɗo considère mo comme dérangiɗo déjà. Min mi jentotaako mo. Ka manque ɗo respect ɓiɓɓe am ɓen. Min fusu alda men. Fusu alda men haa ñande janngo. Ñande kadi men yiidi Lagine o annday kadi men yiidi. Ko onon jentoto feetuɗo ka Facebook ɗo. Na min de. Min miɗo jokki haaju am. Min ko rewɓe mi woni arde mi waajo. Rewɓe yiɗuɓe lan ɓen. Na ɓe yiɗa lan ɓen de. Mais buy no ɗo, ɓe waawataa comparade kadi e Santé Beauté. Nokkeeli ɗin fop. Parce que rewɓe buy no jooɗi ɗo, iɓe mari moodiraaɓe julɓe. Mais buy e mooɗon ko célibataire. Ɓen moodiraaɓe mon fus ko ɓe nafi on alaa. Mi o moy keefer jango no nafi lan goɗɗum. Mo danki lan, mo danki ɓeynguure makko nden. Mo darnani lan ka mi hoɗa kadi. Innde an nden kadi no ka kaydiiji suudu. Tout va bien. Gooto waawataa lan ɗo jonnude ɗum ɗon. Affaire vie privée an on. Mais live yanɗi, y a pas de souci. Mais vie privée an on ko feƴƴata kon hakkunde am min e moodi am e ɓiɓɓe am ɓen. Mi wondiran e Allah. Mi wondiran e Nelaaɗo jooɗotooɗo réseaux sociaux ɗo conseiller lan. On côté ɗon mi jaɓana mo. On alaa. Parce que ko min anndi ko honno mi woniri ka suudu an. Ko min anndi ko honno mi woniri ka suudu an. On faami? Donc, jooni, hay si mi waɗay ɗum ɗon, gooto anndataa ka Facebook ɗo. Ça, je vous dis. Parce que mi anndi jaka, ɓay mi wowli, ɗon arde innon ko sabu yimɓe ɓen ko ɓe conseiller lan kon. Non, non, non. Na sabu ɗum ɗon de. Na sabu ɗum ɗon de. Na sabu ɗum ɗon de. Voilà. Na sabu ɗum ɗon de. Mi wowlana on ɗum ɗon kadi. Mi wondiran e Nelaaɗo. Mi wondiran e Allah giɗo jooman taguɗo lan. Hakkunde e fure nenan e baaben an. Wonaa sabu vidéo ko giɗo pullo waɗi kon. Maa ɗum ko goɗɗo waɗani lan kon. Min gooto waawataa lan jonnude ɗo exemple. Ɗon waawi lan conseil goo piiji goo no ton. Y a pas de souci, mi accepta. Mais affaire vie privée an on, miɗo ɓuri on. Affaire dewgal nga, miɗo ɓuri on. Parce que je suis dans mon foyer. Je suis dans mon foyer. Mon mari me donne beaucoup d'amour. Piiji ɗin fof miɗo jogii ka suudu an. Mi mankira fus ka dewgal an. Donc hay o lutti wonugo keefeero, mi yiɗay mo haa ñande janngo. Mi yiɗay mo haa ñande janngo. Ça, je vous dis. Awa, na sabu conseil goɗɗo de. Na sabu conseil goɗɗo. Mi wolna on ɗum. Deuxièmement, mi marda e gooto problème ka réseaux sociaux ɗo. Pour le moment de, mi sikki. Mi alaa non darde vidéo ji yimɓe ɓe no gasara. Onon yiɗon suti, mais min mi sutaaki. Min mi sutaaki. Mais personnellement, mi alaa yi'ude vidéo ka goɗɗo wollan attaquude, ka goɗɗo wollan yennude. Pour le moment, je ne vois pas, donc je n'ai rien à reculer, en fait. Mi mara e fus ko mi yiltitoro ɓaawo quoi. Min, mi hulata gooto ka Facebook ɗo. Mais personnellement, no woodi yimɓe ɓe mi jaabotaako. Parce que fii on ɗum, miɗo mari vie wonduɗo e importance ɓuri ɓen ɗon. Ko ɗum hatta mi jaabo yimɓe goo no ton. Min sa yennii lan nde wootere, a yennii lan laabi ɗiɗi. En yeddondirke une fois, deux fois. Mi selete ka wonɗaa ɗon, no woodi woɓɓe honno Hay ɓe anndaaka taw réseaux sociaux, ɓe yaltii ɓe yennii lan fii no ɓe anndire. Ko min jaabotoo ɓen. Ko min jaabotoo ɓen. So a yii hay an tigiri Fatim Dalaba, mi wowli innde maa nden ko sabu ɗen jeydi quoi. Donc sabu respect ko mi jogani ma kon, sinon mi woltano hay innde ma ka page am. A faami? Ko ɗum waɗi quoi. Mais personnellement, ɗa waawi lan waajaade kala ko faalla. Mais anndu une chose, min naa mi gaño ma. Min naa mi ennemi ma. Min naa mi ennemi ma. Mi monanaaki ma kadi hay e fus. Je te dis, mais je vais juste te dire, ma vie privée ne regarde que moi. Min mi naatataa ka vie maaɗa, min na ko honno wonna ne'irde ɓiɓɓe maa ɓe, maa ɗum ko honno wondirɗaa ɗum ɗo an e famille maa, maa ɗum ɗo. Ça, non, je m'en fous de ça. Maa ɗum ko ɓiɗɗo maa wowli, maa ɗum ko ɓiɗɗo maa wowlaani. Ça, je m'en fous de ça. On n'est pas parfaites, nous les mères. On n'est pas parfaites. Ko ɓiɓɓe tato mi jogii. Ko ɓiɗɗo gooto jogiɗaa. Donc, no ne'irten non ɓiɓɓe men ɓen naa gootum. C'est complètement différent. Mi anndi ko conseil faalɗaa lan jonnugo. Mais si hawri ara ko vie privée an on personnel, numéro an on no ka page an, ɗa waawi lan contactude, maa ɗum windanaa lan ɓay miɗo mari compte ji Facebook. Donc, maa ɗum winda ka page, a yi'a numéro ji an ɗin no affiche o, mi jentoto ma sans problème. Si ɗa mari conseil, y a pas de souci. Min miɗo yiɗi jentagol fof, miɗo yiɗi jentagol conseil ji. Mais et puis, waɗo vidéo, hay yaltunooɗo contre am min Facebook ɗo, mi wondiran e Allah min mi aña. Min mi maranaa goɗɗo en de. Mi maranta gooto, hay yennuɓe lan ɓe mi maranaa ɓe en. Hay yennuɓe lan neene e baaba ka Facebook ɗo mi maranaa ɓe en. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Parce que ɗum nafataa. Marango goɗɗo en ɗum nafataa. Ɗum nafataa. Dans la vie, sa heɓi huunde sattunde, si muusima, muusima, ɗa duwa ƴettude ɗum ɗon comme force heɓa no avancira. Mais ta lutte e nden huunde ɗo, min mi luttataa e ɗin piiji ka réseaux sociaux ɗo. Min, yimɓe ɓen no ñoƴƴi lan privé ga, yimɓe bus no yiɗi lan, yimɓe bus nodday lan ɗo mi anndaa jelu. Woɓɓe nodday lan ɗo hay wulla si mi jaabike ɓe, ɓen na waawu, a jaabike lan. Tawa no wonani ɓe choc, tawa tellement ɓe tanti hendagol lan haa ɓe feeti, tellement hara ɓe yiɗi lan au plus profond de leur cœur. No woodi min mawɓe jooɗiiɓe Makka, du'antooɓe lan bimbi e kiikiiɗe, ɓe addana lan message, ɓe inna Aïcha mi du'anike ma ɗum ɗo. Ɓe yaha haa ka suudu Kaaba, ɓe wowla innde an nden ton ɓe du'anoo lan. Ɓe inna neene innu ñande o ñande Amina. Ɓe inna lan innu neene, ɓe honno neene innu ñande o ñande Amina, miɗo du'anaade ma ɗo, à chaque fois mi juulay tun mi du'ano ma. Min na awa biro. Maa ɗum awa baabe. Yimɓe ɓen no yiɗi lan, woni mawɓe, woni paykoy fof no yiɗi lan. Sabu ɓen ɗo mi du'aaka naatude e piiji gono ton. Parce que fiyon he, min mi naati ɗo e clash pendant un an, min e frère jo ma on. Un an, ko honɗum ɗum nafi men menen ɗiɗo? Ko honɗum ɗum nafi men? Ko honɗum ɗum nafi lan, ko honɗum ɗum nafi mo? Si wonaa en, fof so nafa men. Clash réseaux sociaux ɗo nafataa, yoɓataa. Min miɗo mari vie privée, miɗo mari moodi, miɗo mari ɓiɓɓe, miɗo mari suudu. Mi maraa tan jooɗagol bimbi e kiikiiɗe, naata e clash ji yimɓe. Mais, si mi arii ɗo, fii yewtugol fii huunde wona histoire Faati Ñeeli on ɗo, maa ɗum combat ji an ɗin, je peux prendre une semaine, 2 semaines, mais ɓurataa un mois maximum. Ɓurataa un mois. Hay si mi yeddondiray ɗo e goɗɗo Facebook ɗo, ɓurataa un mois. Haray mi wallinii fii affaire on. Mi waɗiino ɗum ɗo ɓuri un an. Min e frère jo ma on, min wallini fii affaire on. On saa'i ɗon, on temps ko mi joginoo ɗon, hari mi joganooki boobo on. Hari ko jiwo an ko tun mi joginoo. Donc, hari on saa'i ɗon, miɗo marnoo temps de plus. Hari kadi mi alaa gollude on saa'i ɗon. Donc, j'avais beaucoup plus de temps. Hannde miɗo gollude, miɗo jogii ɓiɓɓe tato. Donc, mi waawataa naatude e nder ɗin piiji ɗon hannde, neeɓa ɗo, neeɓa ɗo, ñande o ñande ko clash, ñande o ñande ko clash. Non, min gooto alaa lan attaquude fii yo mi rokkiilu, maa ɗum fii wota mi rokki. Min mi hulataa gooto, fof non kadi no anndi lan, mi hulataa gooto. Ko woni tun, par exemple, ɗee balɗe ɗo fof ɗa wolde innde an nden ka live ji ma. Ok, y a pas de souci, ça ne me dérange absolument pas. Mais ɗa ukkondirde e ɓee to, en même temps ɗa jillude ton innde an nden. C'est que, c'est comme si a faala attirango hoore ma ennemi, quoi. Waɗanan vidéo, y a pas de souci, conseil an, y a pas de souci. Mais personnellement, e ɗum ɗon mi jaabotaako deux fois miɗo jaabaade ma fii ɗum ɗo. Mais mi wondiran e Allah, à partir de là, mi wallini. Ɗa anndi kadi ko mi woni wallinande. Parce que mi faalaaka arde ɗo min na, ah, ko ɗum ɗo ma, ko ɗum ɗo yeddondiren ɗo. Hay so ko conseil, hay so ko ɗum ɗo yeddondiren ɗo, ko ɗum ɗon addata gere on. Mi faalaaka non gere naatu hakkunde meɗen. Mi faalaaka gere naata hakkunde men, gere kadi naatataa hakkunde men, parce que mi waɗay tout possible fii ñoƴƴugol ɓernde an nden. Enen ɗiɗo na en yeddondirɓe, jamais. Min numa, kala mo famille an on teddini, mi teddinay fii makko. Si ɗa mari ko conseiller lan côté vie privée an on conseiller. A yii Khadija IFDG États-Unis? Ko tanti an non. Ko tanti an, ko cousine neene an tigi tigi. Khadija IFDG États-Unis. Kaka mawɓe makko ɓen mi wonnoo Conakry. Ka mawɓe makko ɓen, min e makko ko chambre gooto men waalayno. Kaka chambre makko mi waalotono. Kanko bimbi dawa o yaha école. Ko ɗon mi woni lebbi ka maɓɓe ɗon. Mi woni ko neeɓi ka maɓɓe ɗon. Famille maɓɓe on ko moƴƴi ko mi waawataa ma wowlande. Baabe makko an, chéri an, moodi an, Yalla hinno ɓe yaafo, yaafodoo ɓe yaafaaɓe. E siina an, ɓe fof ɓe anndi lan. Ko cousine biro an. Ko neene an jannaynooɓe Alqur'aana. Khadija IFDG, États-Unis. Si biro an yeyno Mombeya, ko kamɓe jannaynooɓe Alqur'aana. Kamɓe paykoy koy ɗon. Ok? Donc, tanti Khadija, o noddii lan, o nodday lan e privé waajagol lan. O ina lan Aysatu, min na oui tanti. O ina mi faalaaka ya huɗoro moodiraaɓe an ɓen e siina an. Min na ok. O ina mi faalaaka few ya huɗoro ɓiɓɓe maa ɓen. Waɗu ko faalɗaa, mais ɓiɓɓe maa ɓen mi faalaaka hannde kadi ya huɗoro ɓiɓɓe maa ɓen. Min na awa tanti Khadija. Ila ko noddunoo lan ɗoo wowlani lan, mi huɗoraaki ɓiɓɓe an ɓen. Mi huɗortaako ɓiɓɓe an ɓen. Famille an on busno ka IFDG. Ko ɗum waɗi si lan jaabaade Fatou Gnelloy. Ko parce que ɓe o yenni ɓen fof, min tigi o yenni hay famille ɓe an wonɓe ɓen ka IFDG. Miñan baabe an tigi tigi no ton. Famille an busno ton. Côté ka neene, côté ka baaba. Ɓe ka IFDG ɓe engagé à 100%. Min mi yiɗaa fayda politique, hein. Mi waawataa fayda politique. Mais mi yiɗaa ko leñol an ngol manquete respect. Mi yiɗaa parce que min tigiri si hannde si communauté haali Pulaar fof no yenneede. IFDG ka mawɓe an woni. Hannde si ɓen fof no yenneede, min tigiri haray miɗo hersi. Je vais me sentir, c'est que, gênée quoi, en fait. Donc, ko ɗum waɗi, mi yaltike, mi wonaa contre Fatou Gnelloy. Mi wonataa contre Fatou Gnelloy. Mi conseillii mo, o jaɓaali. Mi conseillii mo, ɓe ari ɓe puusi mo privé ton, ɓe monti mo contre am min. Ɓe monti mo contre am min. Alors que hari miɗo laaɓani o jiwo, mi conseillii mo woto yennu. Mi yalti mi waɗi vidéo, min ni woto yennu. Min yo lanndo pardon, hara miña makko yahaali kaso, o jaɓaali. Ɓe puusi mo contre am. Hannde miña makko yehii kaso. Mi sikki si ɗa yiɗi goɗɗo, a évitay fii woto ukku ka erreur ji. Si ɗa yiɗi goɗɗo, a retanay mo. Si ɗa yiɗi goɗɗo, a nangay mo, a jogoto mo. Inna mo yo accu ko woni waɗde kon, ko erreur o woni waɗde. Ko woni waɗde kon naa ko moƴƴi. Min miɗo luttude fii rewɓe ɓe, miɗo anndi piiji busu ɓaawo gaa. Mais miɗo annduno Fatou Gnelloy ko erreur o woni waɗde. Miɗo annduno ñande goo hewtayno ɗoo kadi. Miɗo annduno ñande goo hewtayno ɗoo. Mais ila mi fuɗɗi waɗango Fatou Gnelloy vidéo, je sais pas si ko ɗum ɗo wonma mettude, ma ko ɗum. C'est pas grave, je peux te comprendre parce que ɗa yiɗi Fatou Gnelloy quoi. Mais min mi añaa mo. C'est que ko mi conseillii mo privé, mi essayi piiji ɗin fof o jaɓaali, o yalti o yenni law. Min, on, hiɗon anndi non point faible an on, parce que si ɗon faalaa lan attaquude ko ɓiɓɓe am ɓen yananto. Ɗon anndi non so yanani ɓiɓɓe am ɓe hara o memi ɓernde an nden. Mais na fus, kala attaquuɗo ɓiɓɓe am ɓen ko ɓiɓɓe makko ɓe o attaqué. Hannde kadi hay mi sonkidata e yimɓe sabu ɗum ɗon quoi, parce que ko jonnugol ɓe importance. Mais buy no réseaux sociaux ɗo, ko min waajotoo ɓe, na kamɓe waajotoo lan. Ça, je vous dis, hein. Mais conseil ji ɗin fof miɗo accepte. Kala kadi iwri, si hawri hara ko ko moƴƴani lan, mi ƴetta mi utilisa. Si mi ndaari mi tawi na ko moƴƴani lan, mi bugoto to kadi mi jokka haaju an. Ɗen waawi innude min miɗo wonde e keefer, mais ko honto sakkitori ɗen hannde? Ko leydi Porto, kaka keeferɓe ɓen sakkitori ɗen. Kaka maɓɓe wonɗen gollude, kaka maɓɓe wonɗen wuurude, kaka leydi maɓɓe jooɗiɗen. Hiɗen échangirde mbuuɗi maɓɓe ɗin, gollanen ɓe ɓe yoɓa en. Gollanen ɓe ɓe yoɓa en. Ko ɓe boni woo, ko ɓe woni keefer woo, ko ɓe woni keefer, ɗen yiɗi mbuuɗi maɓɓe ɗin. Ɗen yiɗi ñaameteeji maɓɓe ɗin, ɗen yiɗi piiji maɓɓe ɗin. Gasa ñaameteeji maɓɓe ɗin, non, na fow. Mais ɗen yiɗi piiji maɓɓe ɗin quoi, ko ɓe moƴƴini kon ka leydi maɓɓe, ɗen yiɗi leydi maɓɓe ɗin. Parce que hannde ɗum ɗo no nafi en ko jooɗiɗen kon ka leydi maɓɓe. Donc, min mi convertissata moodi an sabu ko goɗɗo waɗanta lan vidéo réseaux sociaux. Min wona ɲan e Giɗo Pullo, c'est la dernière personne min mo mi jentoto. Aray ɓe ɗo inna lan min si mi waɗa ɗum ɗo min ko yiite ɓiɓɓe am ɓen, ko yiite ɓiɓɓe am ɓen, ko fattu ɓiɓɓe am ɓen, ko ɗum ɗo. Min mi jento conseil on. Ɲande mi jenti conseil on haray Allah bonni fii an. Mi jento conseil on, no woodi mo mi jento conseil mum, hara na suga ɓe yimɓe ɗum. Few, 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 few. Yimɓe ronkan ɓe hoore mum ka ɓe waala. Min mi jento conseil ɓen. Mi nani a inni a jiwndani lan, say mi annda ko ko attaque lan, kanko Giɗo Pullo, mi wondiran e Allah mi yiɗaali on vidéo. Mi yi'aali on vidéo. Mi yi'aali few. Haray mi weltanike ma, ko waɗɗaa kon, mi yi'aali vidéo on. Jusqu'à présent, mi wondiran e Allah mi yi'aali vidéo on. A faami? Mi yi'aali few. Donc, mi annda sa jiwndani lan, ma ɗum sa jiwndana lan. Mais personnellement, ko mi innata ta gooto jiwndanan kadi Facebook ɗo. Ta gooto jiwndanan. Ok? Mi nelata gooto kadi e jiwndanan. Ta gooto jiwndanan. Mi marda e problème hay e gooto Facebook. Kala hannde kadi attaqueɗo lan, mi géranay hoore am problème an on. Mi géranay hoore am problème an on. Mi yaltay mi démonta mo A à Z. Pièce par pièce. Si mettitii lan, mi yaltay mi démonta mo. Tout simplement. No woodi no mi jaaborooɓe. Hara na argo ɗo inna, naata e nder clash bimbi e kikiɗe. Page an no monétisa, mais min mi alaa ka yoɓeede de. Ɗo mari temps ko mi perda hara na suga ɗi piiji ɗo. Ɗo mari ɓeynguure. Tu vois, ɗo miɗo yaha, ko ɗum waɗi mi waɗi o vidéo ɗo, parce que miɗo yaade mi waɗa course, esiraaɓe am ɓe no arde ñaamugo hannde kikiɗe, miɗo yaade mi defa. On faami? Moodi an, il n'est pas malheureux avec moi. Si mo wonno malheureux, haray no men seedino. Gorko gooto kadi jooɗotaako e dewgal, haray mo anndi ɓeyngu makko maranaa mo temps. En général, sa maranaa moodi ma temps, o dogete. O dogete. Kala gorko mo alaa ka dankeede e nder foyer mum, o dogay ɓeyngu makko, ça je vous dis. Surtout portooɓe ɓen. Si ɓe woni malheureux, kamɓe ɓe dogay. Si ɓe woni malheureux, kamɓe ɓe dogay. Donc, so yii haani mo jooɗii ɗo, plus de 11 ans meɗen wondi ɗo, he, ko parce que o waawataa wuurde ɓaawo an. O waawataa wuurde ɓaawo an, few, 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 few. Donc, kala faalaaɗo lan waajaade, ɗon anndi numéro ji an ɗin. Noddee lan privé, si ko fii vie privée an on, y a pas de souci. Mais na sabu gooto mi décidi convertisugo moodi an. So sikki non ko sabu ɗum ɗon, mi sikkaay mi convertisay mo. No gasa ɲan mi annulay hay ɗum ɗon. Parce que mi alaa waɗirde fii mooɗon, mi alaa waɗirde fii conseil ji mon. Jooni hay si mi waɗay, mi waɗay privé ton. Mi waɗay privé hakkunde am min e makko to e yimɓe ɓen ka juulirde lanni. Hatta ɗon, on besonaaki anndugo. On besonaaki anndugo. Min no mi waɗay, yi'on fof mooɗon, mi waɗa live, yi'on fof mooɗon. Mais goonga koy no ɗon ko ɗin piiji ɗon ko privé waɗetee. Quand s'agit de l'association, le 9 juillet, miɗo invité on fof mooɗon, aree. On fof ɗon invita. Kala faalaaɗo. Wonɓe lan suivre ɓen fof, fof no invita le 9 juillet. Ɗum ɗon ko fii association on. Min ni wonɓe lan suivre ɓen, yiɗuɓe combat ji an ɗin, hiɗon invita on fof le 9 juillet. Ok? Donc voilà, ko hedditi kon ka Facebook ɗo, mo kala e jokku haaju mum. Ça, je vous dis, hein. Mo kala e jokku haaju mum. Santé Beauté marda e problème hay e gooto. Na parce que de mi hulu de. Mi hulataa gooto. Mais mi jonnataa importance jo gooto, mi acca ɗon famille an on. Mi jonnataa, mi naatataa e clash, yeddondirgo e yimɓe bimbi e kiikiiɗe, mi waɗataa. Mi waɗataa, mi sali. Fatim Dalaba, mi sali few yen sonko. Mi sali few enen ɗiɗo yen yeddondir. Mi sali few. Mi sali, merci fii conseil ji maa ɗin fop. Mi huutoray nani, sans problème mi huutoray. Merci beaucoup. Mais mi faalaaka en yeddondir few, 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 few. Ok? Mi faalaaka few, few, few. Billahi mi wondiran e Allah mi faalaaka sabu ko famille an teddin maa kon. Sabu ko teddinɗaa famille an on kon. Ko ɗum ɗon tun mi acci parce que mi yawotaako teddinɗo famille an. Mi yawotaako mo famille an teddini. Yalla dandan seytaani foolude lan haa ton. Mi faaletaake few. Hay si ko Fatou Gnelloy wonɗaa défendude, maa ɗum frère jo maa on Belgique ɗaa. Défenduɓe, moi je comprends, y a pas de souci. Mais sache que je ne suis pas ton ennemi et je ne serai jamais ton ennemi. Jamais ton ennemi. Je ne serai jamais ton ennemi. Min ko nin min mi wa'iri. Min sila mari goɗɗum ko mi woni. Si mi ari mi wowli ɗo, a sikkay mi ñaaɗay woni. Hara mi ñaaɗa, sekke ko ɓernde an nden ko ni. Mais mi sikke, ɗa andi no gasara, iwdi an ndi. A faami? Donc, ko mo mi aadenjo koyin, ko men aaway ɓe sukkar ɓe menen. On faami ka? Donc, voilà. Donc, si men immike tun, men hoccoto, men cikko, men waɗa piiji gono ta. Wo ko men, ko menen yewtidata e otooje ɗen ka ko honno ɓe inni. Non, ko mi inni mo tun, si mo faalaa lan waɗande vidéo. Parce que ɗa anndi no woodi no jonnirta goɗɗo conseil. Bien sûr, quand ça s'agit de ma vie privée, noddan jonna lan conseil. Y a pas de souci, billahi mi jentoto. Parce que no gasara, ɗa mari expérience, min ko mi jogaaki. Miɗo jogii non no gasara expérience, an kadi ka jogaaki. Mais, ce que j'ai à te dire, accu a portango hoore ma ennemi quoi. Ta jillindir piiji ɗin quoi. Ɗa wadde hay ɓe duwa kama yawaade Facebook ɗo e yawo ma. C'est ça qui est dommage. Min mi faalno ma noddude ko cousin an windanno lan ɗo. Mi faalno ma noddude mi présenta ma excuse, mi lando ma excuse. Si awrino hara mi wowlino goɗɗum ka page frère jo ma on ɗa ko mettuma. Mi wondran e Nelaaɗo, mi faalano ma winda, ndaaru mi waɗanno ma kuku ka page ma. Mi faalno ma noddude ɗon. Min ma, je suis désolée, si awri hara mi waɗi ɗon goɗɗum ko mettuma. Et puis je te dis, si awri hara kadi ɗon mi wowli ɗon goɗɗum ko mettuma, je te demande pardon. Je suis désolée. Ok? Fii e haala kan waalo. Je te demande pardon. Mais ko mi attaquata ɓe ɗa, maa ɗum ko ɓe attaquata lan, sa yi'ata ellaaji kamɓe ko ɓe wolla waɗde kon. Ta yi'u ellaaji ko mi woni ɓe waɗude kon. Few non. Sa yi'ata ko ɓe wollan attaquude, ɓe attaque ɓiɓɓe an ɓen. Ɓay en plus ɗa anndi famille an on. A waɗiraali sabu yi'a ɗum ɗon. Si mi répondii ɓe, si mi jaabike ɓe, wota yi'u min kadi ellaaji ko mi waɗata ɓe kon. Tout simplement. Ok? Donc, mi hulataa ma non kadi de, billahi mi hulata. Min mi hulataa gooto ka réseaux sociaux ɗo. Mais mi inni kala mo famille an on teddini. Woni hombo tigi de. Parce que min miɗo yiɗi famille an on, miɗo teddini fii famille an on. Hiɓe anndi ɓurɓe ɓe maɓɓe si ɓe ari ɗo, hay bappa an ɓe annduɗaa ɓen, si ɓe yehi États-Unis ɓe nodday lan. Si ɓe yehi États-Unis ɓe nodday lan. Cousin an nodday lan, o hiwro paykoyankoy. Famille an on, ɓe nodday lan. Si ɓe ari leydi Porto ɗo, ɓe nodday lan, ɓe hiwro lan. Ɓe yiɗi lan. Ɓe añaa lan few, ɓe yiɗi lan. A faami? Donc, sabu famille an on, miɗo teddini fii ma, teddini fii famille ma on fop. Ko mi innata ma, ta waɗu ha n'importe qui yawo ma, yawo famille ma on. Ta waɗu ha n'importe qui yenna mawɓe ma ɓen, accir nin, selir nin, ɗuytu ɓernde ma nde. Ɗa ñaaɗi trop. Ɗa ñaaɗi trop, Fatim Dalaba. Hiɗa ñaaɗi moƴƴa non. Ɗuytu ɓernde ma nden seeɗa fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Fatim Dalaba. Ɗuytu ɓernde ma nden. Sois cool, zen, un peu. Relaxe-toi. Miɗo anndi no muusi, piiji goo no ton, no gasara ko waɗeteɗaa no muusude ma moƴƴa. Mais ɗuytu ɓernde ma nden. Tu es trop sévère, c'est que tu es dur avec toi-même. Tu es dur avec toi-même, ɗuytu ɓernde ma nden. Ok? Ɗuytu ɓernde ma nden fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Min naa mi ennemiijo ma. Min enen ɗiɗo en sonkataa few. En sonkataa few. Waɗu vidéo ko faalɗaa kon, wowlu ko faalɗaa. Ça ne me dérange absolument pas. Ça ne me fait rien du tout. Billahi, wallahi, tallahi, mi yaltitataa ɗo mi wowla fii maaɗa. Mi yaltitataa ɗo, enen ɗiɗo. Sa yi kadi mi yaltaali ko parce que aray ko wowluɗaa wo mettaali lan few. Mais no mi wuurirta non ngurndan an ɗan, ça, y a que moi qui le sais. Parce que ko min tun anndi ko honɗum moƴƴani lan, ko honɗum kadi woni moƴƴanaa lan. Donc ça, je sais. Gooto jooɗiiɗo Facebook ɗo, conseil wo lan e nder vie privée an on, mi waɗa ɗum ɗon, on alaa taw. Parce que miɗo anndi min ko mi jokki kon no wurni lan, no nafi lan, miɗo woni heureuse ka foyer an. Donc, honno mi changirta ɗum ɗo fii waɗugol goɗɗo plaisir? Maa ɗum innugol, min ko mi woni waɗde ɗo kon naa ko moƴƴi, faut que mi jento ko. Ila mi fuɗɗi yangaade 20 ans leydi Porto. Toujours ko idée ji an ɗin mi jokki. Hannde ko idée ji an ɗin joƴƴini lan ka foyer an. Mi accita ɗum ɗo, mi yaha mi jento conseil jo goɗɗo mo nafa ɓeyngu mum, mo nafa hoore mum. Maa ɗum goɗɗo mo alaa e dewgal. Non, je suis désolée. E nder par rapport foyer an on, par rapport hakkunde am min e moodi am e ɓiɓɓe am ɓen. Gooto waawataa lan conseiller ɗum ɗo. C'est que, non, pas du tout. Pas du tout. On faami kan? Comme 11 ans de mariage. Min e moodi am meɗen ɗo. Mi accita ko min jokki ɗo kon foppu muɗum. Mi jokka goɗɗo goo. Mi jokka conseil ji goɗɗo goo. Mi bonna ɗum ɗo foppu muɗum quoi. Donc divorce wonanta lan. Divorce. Andi wo si conseil ji goɗɗo no nafi mo, kaka foyer makko yi'oto en fait. Kaka foyer makko yi'oto. Donc ɓe waɗa ɓe vidéo ɗo foppu conseil lan. Woni marié, woni célibataire. Normalement, miɗo duwa yi'ude ɗum ɗo taw ka foyer ji maɓɓe. Hakkunde maɓɓe, rewɓe maɓɓe ɓen, ma hakkunde maɓɓe, moodiraaɓe maɓɓe ɓen. C'est là que je dois prendre exemple. C'est là que je dois prendre exemple. A faami? Donc, pour le moment, tout va très bien. Hay si marana moodi am tan, il m'aime, c'est l'essentiel. Il m'aime, je l'aime, on aime nos enfants. Meɗen woni heureux, himo woni heureux, tout va très bien. Tout va très bien. Voilà, tout va très bien. Et puis quand je fais mes vidéos là, même il est content parce que il fait sa sieste. Min moodi am o waɗa sieste makko. Donc il fait sa sieste. Donc il fait ses bricolages dans la maison. Il veut pas qu'on l'emmerde quand c'est comme ça. Quand il est au travail comme ça, il veut pas qu'on l'emmerde. Donc il fait son travail comme ça, il a raison. Moi aussi, quand je fais mon travail, j'aime bien faire les choses. Mais c'est là qu'il vient m'embêter lui-même. Wona hanki miɗo defude mo arde mo sonjude lan, mo tirde lan kufune on. Mo sonjude paykoy koy. C'est qu'il s'ennuie quand je suis là. Non. Quand je suis pas là, il s'ennuie. Quand je suis là, voilà, c'est autre chose, quoi. Oui. Donc, en sonkata few. Nani? En sonkata. Coucou, Tokora. Eh, Tokora. On yii sista an no ɗon kan kadi. Sista an arnooɗo ɗe balɗe ɗo randi lan visite. On yii ka. Ɓen fof, on yii sista, par exemple, o wari haa ka suudu an ɗo, o déplacé ke. Ce n'est pas n'importe qui, hein. Ce n'est pas n'importe qui. O wari haa ka suudu an ɗo, innugol lan ta mi jaabo gooto réseaux sociaux ɗo. Ah, sista. O iwi ko woɗɗi, o wari haa ka suudu an ɗo, o inni ta mi jaabo yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗo, wonɓe lan attaquude ɓe, na vie gootu men jogi. Ɓe ari, o wari haa ka suudu an ɗo, o yii ngurndan an ɗan, o yii no mi woniri non. Mo andi souci fuu su alaa ɗo, min e moodi an, tout va très bien. Avec les enfants, tout va bien, tout le monde est heureux. O inni lan, he, ta jaabo goɗɗo réseaux sociaux ɗo. C'est que yimɓe wonuɓe ɓen ɓaawa on anndaa ko yimɓe hombo hombo. Mais yimɓe